hizo mal, güey, mi Dios, de que esa diarrea ojete, o sea, diarrea de esa que parece Nespresso, de... Dije, voy a ir rápido al baño. Y fui al baño a verificar que no hubieran puesto el pinche pétalo, porque dije, estos güeyes ya la cagaron. No quiero que me hayan puesto los pétalos de rosa. Llegué y no, todo bien, perfecto, va. Sí, está ya listo. Entonces, no, pues pasen a la fogata, órale. Y no era una fogata de esas pedorras de un cerillo y unos bombones, no. Era una fogata con chocolate caro, frente del mar, bueno, del ruido del mar, no lo ves, tú estás ahí. Y había un cojín que te meten ahí en la arena y en la cuenta, las dos, ¿no? Y cuando me siento, cabrón, lo primero que siento es como todas mis pompas están mojadas, mojadas. Y dije, ya me cagué, güey.